Tá fáilte romhaibh, a chairde, anseo go Cathair Ard Mhacha inniu. Beidh an clár Bladhaire á chraoladh againn beo ón lárionad úr Gaeilge seo. Táimid beo ar Shráid na nGall inniu ach táimid i measc Ghaeil Ard Mhacha agus i measc Gaeil na Sé Chontae agus Gaeil na tíre ins an lárionad úr Aonach Mhacha atá díreach foscailte go hoifigiúil tá cúpla bomaite ó shoin. Tá lúcháir mhór orainne an clár a chraoladh anseo beo agus lúcháir orainn go bhfuair muid cuireadh ón choiste eagraithe leis sin a dhéanamh. Beidh ceoltóirí na háite againn, beidh píobairí Ard Mhacha againn, beidh meascán de Ghaeil na háite, de dhaoine atá ag obair le na grúpaí gníomhaíochta, cuid de na hiontaobhaithe agus na tionóntaithe a bhfuil oifigí acu ins an ionad úr seo linn le linn an chláir agus beimid ag cluinstin fán scéal agus fán obair mhór a bhí ar bun leis an ionad seo a chur ar bun thar na mblianta. Chosain an t-aonach, Aonach Mhacha seo, £2.25 milliún sterling le tógáil agus mar a dúirt mé, éisteoirí, daoibhse nach bhfuil linn beo anseo, tá sé suite i gcroí-lár chathair Ard Mhacha agus beidh sé mar lárionad agus mar phointe lárnach ag Gaeil a theacht le chéile. Tá scaifte mór cruinnithe beo anseo agus bhí le cúpla uair a chloig. áit a raibh ceoltóirí agus cainteoirí go leor agus iad i mbun ceiliúradh ar na himeachtaí ar fad anseo inniu agus leanfaidh sin ar aghaidh go dtí an oíche anocht agus beidh muidinne ag foghlaim níos mó faoin togra atá tugtha anois go cinn scríbe agus an obair a chuaigh leis agus bliantaí d'obair dheonach curtha isteach anseo in Aonach Mhacha. Mar is gnách, thig libh muid a leanstan ar na meáin shóisialta daoibhse atá sa bhaile nó má tá sibh i láthair anseo agus sibh ag iarraidh scéaltaí nó físeáin nó rud ar bith a chruthú ar na meáin shóisialta, táimid ar fáil ar Twitter, Instagram agus Facebook. Má ní sibh cuardach ar Bhladhaire, gheobhaidh sibh ansin muid. Má tá sibh ag iarraidh teachtaireachtaí a sheoladh chugainn, níl agaibh ach iad sin a chur chuig 5 1 5 5 3, nó má tá sibh ag cur teachtaireacht as na Sé Chontae, caithfidh sibh RnaG a chur roimhe agus sin a chur go dtí 8 0 8 8 9. Beidh neart ceoil againne le linn an chláir, táimid ag dul a chur tús breá bríomhar agus lúcháir mhór orainn go bhfuil siad linn. Tá Dónal O'Connor linn ar an fhidil, tá Paul Meehan linn ar an ghiotár agus Martin Meehan linn ar an fheadóg mhór agus tá siad ag dul a thabhairt cúpla port dúinn.